Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin, papagayam, intay ibasa ti Joshua, Kapitulo 1, versikulo 9. Laglagipem ti bilin ko, pakirdem ti pakinakam mo, di kaagbutang wano maupay, tasya, ti apo a Diyos mo, adak lataken ka iti sadino man apapanam. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Ana, umay ka manganan Itay pay lang ay ayaban ka amangan. Ilepas ko pa'y tuy buya a pelikula, nanang. Ay na, nagmayat ti agbuya kadagiti kakastoy a pelikula. Oo na yan. Action movie manen ti buybuyaem. Kan maipapan manen iti militar wano soldado day ta buybuyaem. Wen nanang, kayat ko at talaga ti agbuya kadagiti kakastoy. Ngamin, kayat kun tumet ti agbalin a soldado. Anya? Bilibak at talaga kadagiti soldado. Iso ano adda akton iti husto nga edad. Padasak ti sumrak iti PMA, wano Philippine Military Academy. Lakay, talagan samot akayat ni Jana nga anak ta ti agbalin a soldado. Nay, pa anak ko nam ti kasta bakat. Kanayon ti panagbuya na kadagiti action movies, amay papan kadagiti soldado ti istoryana. Ket, anya ko matidakas na no kastaman ti kayat na. No siyak, jak kumakayat. Tanarigat samo ti training a pagdalanan dagiti soldado. Ket no kabaalan na lakit ditun uyin na ti arapaap na. Kan maysa, babae ti anak ta, kabailan na nga ta. Ay na, bakit? Adun dagiti nagbalin a soldado a babae. Ket no talaga a desidido iti kasta nga arapaap na. Suportaran takit di. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Oh, anya ngay. Nasurutam ka din dagito insurok kan ka iti dayto a subject tayo. Wen Julius, katagyamanat, tadda ka amang isursuro kanya kadagiti pakarigata ka subject tayo. Wen nauray si ka. Adda mo dagiti paglaingam. Kat isuro nakmat. Iso give and take ako na da. Ay na, imbaglaangan ta si kati kabaddo ngalak dito eh. Ay, amom ko di. Idi pala damot ang agam amo dito academy. Nalagaanan ti reknakan ka. Iti da ita kinabintas mo. Ado ti padak a lalaki, nagrayokan ka. Kumaro man ang tikinabuladas mo. Saan man? Agpaiso tibag bagak. Kahit sapay la ko ma. Taddanam namak iti nabayagan nga idardarirag ko kan ka. Kas nakunakon, igaad tapay ti agadal, Julius. Makauray day taabanag. Kaya't ko ti agtuloy nga agadal dito academy. Ngam gapo iti panagsakit ko. Kapilitan a pumanawak. Tasigon iti doktor. Saan akabaulan ti bagik dagiti trainings tayo. Anyang nga rod. Narigat mo't no ipilit mo. Tas ikamit lati ka asi. Wen Julius, iso ano pa'y agkadkad ti riknak. Kapilitan a pumanawak ditoy. Kat mapanawan ka. Sana balay. Tatunggal at dagundaway ko, kat awagan ka. Di mo ko mabaybayan ti magim, ha? Tainton agturpusak dito akademya. Agkalay satan. Uray si ka. Aywanam ti bagim. Laglagipam. Ay ayatan ka unay. Sikat kayat ko. Akata ko nay ititong palbihag. Kasta akmat, Julius. Ay ayatan ka mat unay-unay.
Anya ngay nga rod anak ko. Saan siguro aday ta tinaitani para kan ka? Wen nanang, iso nga agadalaklangan iti sabali a kurso. Wen, anak, di ka maupay. Adda tinapimpintas pa'y siguro a plano ti Diyos, aparakan ka. Wen tatang, iso nga inak to agin kwar iti universidad iti syudad. Wan anak ko, kat adda kami latakan ni tatang yo amang suportakan ka. Ket, laglagi pam ti kumamang lata iti apo, iti anyaman nga aramidam. Wen, tatang. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Nakaragragsak kak dyan, tagasawatan. Oray siya. Agyaman na kiti Diyos. Tasika at talaga ti kagasat ko. Ket agyamanak. Iti kanayon a panang tartarabay na kadatayo. Wen kat maragsakanak. Ta iti hukbong dagat ng Pilipinas ana ikapeng ka. Saan kat nga iti army wenno marines. Ta narigrigat at talaga dayta. Wan nga rod. Angem, saan pa'y manlada kita ti pagsaritaan ta. Tikit di may papankadata tinto na rin ta. I love you, Jana. I love you too, Julius. May sa kadagiti maidistino iti barko ng Republika ng Pilipinas, Sierra Madre. Iso amaya dayo akan ka. Wen nga rod, mahal. Isong agyan kayo ijay iti sumagmamano abulan. Sakay tumanan makadapaw, wenno makaaddak iti daga. Aganos ta. Sabay may sadadya ang lugar. Akayat agamgaman dagiti gangganet. Gapo iti natural a kinabaknang na. Ala, ikarkararag ko ti panang protektar, kan panang tarabay kan ka ni Apo Diyos. Nagrigat ti kasasal tayo dito tangat baybay. Gayam. Uwan nga rod. Kas kung may tinapasamak iti may sa akadwa tayo. Na-dehydrate. Imbaglangan. Tada kadwa tayo nga amuna ti agdextrose. Isoda jay. Naagapan. Kaya't nakarecover mo't lang. Uwan nga rod gayam. Ang amanyang nga rod. Trabaho tayo dito eh. Kinadda sinapataan tayo apagradbangan. Uwan nga rod gayam. Kahit kadagiti ordinaryo nga umili. Di mo, nukasa mo tirigrigat tayo dito eh. Ganda day ta. Tadi na ba't mo ti kasasaad tayo. Iso at ikapigsahan akalasag tayo. Kat kararag. Adi na tayo kumabaybay ang tinamarso. Kat makaawid tayo lahat taas ikakaratkad. Ken si sa salon up. Amo yun, nanang. Idi, sa anak nga agda naglaunay iti kasasaad ti asawak iti nakaidistinwan na. Gaputa amok anatured. Ken nakasagana akanayon iti anyaman adumteng apanubok asangwan na. Anak, Ngam ita, talaga amadandanaganag. Gaputa iti naudi apa nagsarita mi iti cellphone. Nakuna na aga po iti saan apa nagkinaawatan dagiti Chino. Kan dagiti agitultulod iti makan kadakwada. Kat awanen ti umno a supply da. Kan mabisbisinan da iti nakaidistinwan da. kasta ka de anak ko. Awan sa bali ama itulong tayo. No di ti panangikararag tayo kadakwada. Kat no agtultuloy ti panang bumba dagiti Chino iti danom kadagiti resupply mission. Kapilitan ayan anay dati supply da iti makadomingo, aging ga iti may sa abulan. Ay, una yan. Kasi damot no kasta, anak ko. Wen nga rod nanang. Iso ama asyanak iti asawak.
Kan nakuna na pa'y adagiti daddo maasuplay da kat nag-expirean. Iso analsum tiramanda. Ngam kapilitan nga anusan da. Nasakit a panunutan akasta ti mapaspasaranda. Ngam kastay nakon. Ikamang tayo ida iti apo. Asalwadan kan aywanan na ida. Laglagi pam anak ko. Dakkel ti maaramidan ti naimpuswan a panagkararag. Sige, manganta kabayatan ti panagistoryata. Imbaglaangan, taad na time mo anak ipagkita kanya. When gapo ta talaga akayat ka makita, friend. Ay na, Kat, kumusta kayon kin ni Julius? Madandanagan nga rod para kan ko, ana. Apay man. Gapo iti kasasaad da, kadagiti kakadwa na iti nakaidistinwan da. Among kadi abong bumbaan dagiti chino, dagiti resupply mission amangipan iti supply da. Kan ora iso da. Kayak da abot-bot ida, tapno pumanaw da ijay. Kat maaramid dagiti chino, ti kay kayak da. Aywan, nabuyak day ta iti news. May sagayam ni Julius ana idistino ijay. When friend, iso aday ta ti pagdanaga. Ay na, uri asino mat a friend. Agdanag no kasta ti klase ti trabaho ti asawa. When kunak no may mayat nga iti Navy ti nakaikapangan na. Ang saan mat gayam? Kat, kumusta kayo matan ka ni Benson? Nasayaat mat agawid inton o may abulan. Kit agkuyog kaminton amapan ijay Switzerland. Kasta ka di, friend? Ay na, maragsakan para kan ka. Thank you, friend. Kat, kumusta mo ti panagadal mo iti abogasya? Nasayahat mat. Barang makaturpusak itatawan. Kalpasan na, ag-review ak para iti bar exam inton sumaruno atawan. Kunak no nalaka ang maawatak ti trabaho ti asawak kasoldado. Kan Jack agdanag. Tadati mo't amay sa kadakwada. Hangam ita, gapo kadagiti damag amabuybuyak. Kaslang maiwa ti pusok. Gapo iti mapaspasamak kadakwada. Kasanon, no iti sumaruno kat bala. Saan kat adanom ti aramaten dagiti chino. Kontra kadagiti soldado ijay. Kasanon, nubiyagdan ti maibwis iti kaadada ijay. Talaga amadanag anak iti asawak. Agraman dagiti kakadwa na soldado ijay. Diyos ko, agtalakak kan ka. Aprotektaram kandi mo baybayan ida. Maragsakan na, tanagkita tamanan, friend. Uray siya, friend. Kat, saan pa ang nagbakasyon nila kay mo? Saan pa? Tapasaray agyan da ijay iti sumagmamano abulan. Sakbay ang makaadakda iti daga. Sabagay, talaga akasta. Takas jacket nga roti klase ti trabaho da. Katamom, uray agdandanagak. Kan amok ti kinarigat ti kasasaad da. Isupay la ti magpatpatibkar kanyak. Ibaga na di ka agdanag. Tanaragsak kami ditoy. Nupay, nauma kami iti lapu-lapu. Water cannon lang dayta. Pilipino tayo. Kulana. Akayat na asawan, uray anyat sangsangwan tayo at challenges. Kabailan tayo, ta Pilipino tayo ka nga ron. One friend, isuan na lagip ko. Nga at dagayam sinapataan da iti pagilyan tayo. Kat napatpatag nga amang, ngam iti anyaman a sarili nga interes ko. Jana, Isuan na sakit man para kanyak ti panangharharas dagiti chino kadakwada. Ipagpanakal ko unay ti soldado nga asawa. Tati agbyag
para iti pagilian, ti maysa a kinabanwar nga aramidan da kas soldado. Pudno ta ko nam, Jana. Kat amin ko mga umili, kat maamiris da adag iti soldado, kat isuda ti mangsalsalwad iti pagilian. Kat awan ko mati asino man amang dadahal iti daytoy a propesyon. Gapo ta ti sakripisyo da, kan sakripisyo ti kapamilyada ti makagapo. No apay a makaturog iti nasimban dagiti tao. One friend, no awan dagiti men and women in uniform ama ko na. Ay, jakla amon no anya ti mapasamak iti pagilian tayo. Amangan no kanayon agulo dita, gulo dito iti mapaspasamak. One friend, tapno masalwadan tayo kadagiti panagabusod agiti terorista a grupo. Kang runahan iti amin, dagiti soldado ti umuna asumango, kan mga tipa kadagiti mangiruruman kada tayo. Kadagiti aga-agaw, kan abusado agang ganaet akayat da nga agawon ti natural a kinabaknang ti pagilyan tayo. Wanjana, iso asaludo ang kadakwada. Tanuman pa'y adda dagiti abusado, wenno maditi aramid na asoldado, ad-ado matlat dagiti addaan iti prinsipyo ang mangilaban iti karbangan, mangsalwad, mangaramid iti kinaimbag iti padada a tao. One friend, ay kasanungay, umadanin ti papanyo iti abroad kanila kayo mo. Wan nga road friend, iso ang mamiskan to. Angam sana bale, adamot video call. One friend, kat agkin non taktan tulata. Pagyamanan tayo, taadda dagiti soldado a nakasagana amang salwad kada tayo nga umili, iti pagilyan tayo. Katkas umili, aramidin tayo kumati pagrebengan tayo. Taamin tayo, adda maaramidan tayo para itilina kan kapya, iti pagilyan tayo. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Isurat para iti radyo ni Teresa Kalay. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Mark Molag. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, nainbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yo amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 28, versikulo 19. Adunto ti taraon ti nagagat a tao, ngem napanglaw tulat ta dagiti mangdaddadael iti tiyempo da. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Mayat mo ti panagkuyakoy mo dita, Simon. At ka di na diskitar mo nga iluto a bagas? Unak man no napan kay mutang kadananang si Camila. Si Kati mapan umutang. Tasyak mo ti agluto. Kurak no napan kan. Intay laga ni Jibalay dananang tayong makipangan. Kasano? No saan tayo nailakam? Mapana ki jay tayo nak makipangan. Inkamot iji kayat mo apapanan apakipanganan no kayat mao. Mayat nga agpaiso no intayo makipangan iti kabalbalayan. Anya mo ta balay nga iti papanam. Ije balay ti kabsat ko. Makipanganak mo ten ije Isurot mo ni Bitoy, ije balay dananang. Papanan niyo, tatang. Hintay iji balay ni apong mau. Awan ngamin iluto ni nanang mau. Intalangan makipangan ni jay. Apay adita kadwan ni nanang. Mapan mo iti jibalay ti kabsat na. Ijay mo't na mapan makipangan. Kanayon lakas toy. Nudandan iti panangan. Mapan tayo iti balay ti akin balay. Dahil ito iti pamuspusan, tapno saan tayo ang mabisinan. No di mo agawaan, ay mabisinan ka. Kasta ka di, tatang.
Nay. Saan kang agapura, bitoy? Ha? Oray na. Amangan numalpasan anangan dapong. Amangan no ipakanda iti aso ti tedada. Ay, sayang. Sige, umuna akon. Naglukon ti anak ka. Nalaeng no may papaniti lamot. Amo na ti aramidan na. Tapos sana mabisinan ti buksit na. Si kamot ti masabat ko, pare Simon. Papanam. Nadamag ko ngamin nga da kanon nalaing nga mamalad di ta kabangibang nga purok. Intaman kit di agpapalad. Ay, inakpaila ko to'y basit anatang ko, pare. Sayang, no saan ko amala ko. Mabalin mumut nga isursor kadag iti mayata gumatang kabayatan ti panragnata. Sa bagay, adu ababalay ti malabsan ta. Gumatang damat siguro. Sigurado na ita. Ado ti awan mula na akas ta. Agpaiso nga ta ti ibaga ti mamalad? Agpaiso ka no. Ibaga na pa, inuan niya ti aramidin. Tapno masumang ti madi apalad. Kasta ka di. Ay, mapantaman nga rod padasen. Barang isuro na tinasaya at nga ramiden. Tapno guminawa mo ti biyag. Ay, day takarot kay. Kaya't ko kumamat ti bumak ng pare. Maning rigatanak ngaminan. Anya ka di ti maipaay ko kada kayo. Ay, siyak ni Simon, ina. Ni mo't parito nito'y kadwak. Natamag ko ang nalaing kayo kano amamalad. Kaya't may ti agpapalad. Tapno maya ti panakabasa ti palad yo. Masapol amang ibati kayo iti papel di bangko. Iti rabaw ti lamisaan. Parito ni. Anya di papel di bangkaw. Kwarta, pare. Kaya't nasawin at dabayad. Na, sapay awan kwartak. Ilak aman nakman nga rod. Di kan tumot ngamin agmula, tapno at damat ilakom. Agmulak tao no magagitak pare. Hanya nga'y, ada ka di ikabilyo iti lamisaan, wano awan. Ay, adda ay na. Ikabil men, ta rugyam mutan ti mangipalad kada kami. Napanan ka din ni tatang mo, apay nga awan ditoy. Diyak mo, nanang. Di nakadimbaga kada kayo ti papanan na. Awan mo't nga ro ti imbaga na, iso asaan ko nga amaw. Nagkuyog da kano ka ni Tata Tony. Napananda nga ta. Apay ang nagkuyog da pay. Diyak mo nanang. Day tamot timbaga da kanyak. Inak man damagan ka ni Marison niya, nga asawa ni Tony. Nungay agpada kayo di na mo tinapanan ti asawa da. Ala, dito'y kapay, tainak di takaruba. Hing kayo ka di manan makipangan. Saan pa'y nga oras ti panangan ita? Ang mga no di da pa'y mo't nakaluto. Ngam no ibaga da ang mga anak, ay kat mga anak! Asino, ti umo na basa at ti palad na. Siyak, inapakit. Itaman nga rod ti nakala na di ti palad ka. Nan, kita at man nga rod. Maya, tinailanan iti palad mo. Dumteng to, tinapintas aswerte ken ka. Kaya tiyo asawan, bumaknang kan agbaliw ti kasasaad ko iti biyag, ina. Day tatipun o, rumang ay to tibiyag mo. Ay na, lagbayatan. Ni man mo't nga rod parito ni ti ipala namin na. Nan, kita at man mo, day tapalad mo. Hay, kaasi ka mo. Dumteng to ti panawon, nga agrigat ka iti husto. Apay ka di, inabakat. Anya ti makita yo iti palat ko. Hagsakit kanto. Kat no awan ti urnong mo, kakaasin to ti pamilyam. Kasta ka di, inabakat. Masapul nga rod nga agagawa. Tapnusan nga agrigat ti pamilyak. Nagbayat mo't kayam ti agur-uri agasat ko pare. Kano nga ta mapasamak na ita anak pintas agasat? Ay, imbagpay kan ka pare. Siyak ngay kat baliktad. Ay, masapul nga agagatak. Tapnusan kami nga agrigat. Ay, no siyak.
Agrelaksa, tapno mayat ti isiserrak tinapinta sa gasat kanya paray. Agrelaks taget day, nanaman ta ti ganas ti biyag. Ay, sabali mat kanyak pare. Masapol nga galiptakak. Narigatan no dumtang ti imbaga ni ina bakat a panagsakit ko. Kasi kamot paray, no dumteng na ita panawain. Bayam tano bak nangak tong di ka baybayan. Tulungan kan tao. Ay na, agiamanak no di nak tubaybayan pare. Hey, magagaranak paikit din asumangbay tinapinta sa gasat ng imbaga ti mamalan. Naggapom ka di, lakay. Naliday ka mata si Mangpet. Ay, naggapo kami man iti mamalad. Imbaga na, adumtang to ti panawon nga agsakitak ka no. Kakaasin to ti pamilyak. Anya? Ay, agpaiso nga tadayta nga imbaga na. Masapol adublik ti aggagat. Paadalan ta dagiti anak ta. Tapno into nagsakitak. Saan tantong agrigat? Agtinulong ta nga rod agtrabaho ta para iti panagadal dagiti anak ta. Wan, bakit? Imbag ni Pari Simon. Taadda ka no nasaya at agasat nga agururay kan kwa na. Ala, inta nga rudan iti bangkag. Inta agburas iti ilako ta. Ornungam amin apaglakwan ta. Di tala mo, amangan no kalaat nga agsakitak. Ay, sapay kumaata saan mo. Ay, sapay saan ko nga ammo ti agarado no agsakit ka. Na, mayat man ti sasagawisiwa masimmangpet. Ada ka din napinta sa damag. Ay, adda bakit? Imbaga ti mamalad, addan to kano sumangbay anapinta sa gasat kanya. Ay, nagsayaatan! Anya ngay kano day tanapintas agasat, lakay. Si kakadilaang? Ay, siyempre, karaman kayo, iti anak ta. Ay, nasayaat mo, no ada sumangbay nasayaat agasat. Di ko mabumak ng tayo Kasta ti imbaga ti mamalad, bumak nang tayon to kano. Hanggang di pa dito ay, Na, anya kano ti mapasama ka ni Pari Tony? agrigat dan to kano, taddan to tumanor asakit na. Anya ka di tinanggag ko? Adi ka kanun sumsumrak iji pagadalan, bitoy? Apay-pay lang nga agadalak. No sumaya at tumot lang tibiyag tayo ako na ni tatang. Agadal kalat ta kumaa. Tapno na durdur asto manin tibiyag mo. Nagadudita tinaduras tibiyag na asaan anak adal, nanang. Ay, si kaman la ti makaamon. Ngam awan to ti pabasulam, no dumtang ti tiyempo. Nagrigat ti agadal. Nang runa, tawan mo't itadyo a kwarta. Kanayon ka di nga adak kwarta ti kaadalam? Wan mo't nanang. Nang runa day ta anak ti karuba tayo. Ti ka di anak ni Pari Tony, ti kunam. Wan. Pasaray adda itugot na ije pagadalan anat nateng. Gatangan dagiti mamaestra. Yawin na kano ti dadduma. Kwarta na ti dadduma. Ay na, saan mon nga apalan? Tadanda ni siguro itan ti ururayan ni tatang mo apagsayatan tayo. Idi pa'y nga ibagbaga na nga adda na saya at agasat. Ngamawan pa'y mat nanang. Pasarayin kayo pa'y umutang iti bagas. Bakit? Naglakwan ka di manandang iti ubing dahi ta inteddakan ka? Wen, manipod ka na yun da nga agitugot itinatnatang ije pagadalan. Gatangan meten dagiti mamaestra. Nasayaat no kasta, bakit? Makaurnong ka iti pagadalda. Ay wen lakay. Saan ta amarigatan amang paadal kadakwada? Tatimulong damat ang naglaklako. Wen, bakit? Katlimawa pa'y tuubraek. Tanakagatang tapay iti daga. Ay da, wen nga rod. Nagatang tapay ti inlako ni Paris Simon adagana. Ay, awan itan ti dagana. Malagip ko timbaga ti mamalad. Awan mo ti simangbay kan ni Pare Simon a kinabaknang.
Ay, mano atawon nga inururay tati kunam anasaya at agasat. Awan mo't, ha, sa lawasaw di mamalad anang ibagakan ka. Unak nagpaisaw. Inlakok pa yun ka ni parituni ti dagata. Ita awanan. Nagastos tayo pa yun tinaglakwam iti daga. Yung awan mo tinauray tayo. Isong araw. Adamot nga grigrigat tayo. Awan mo talunan tayo. Ay, uray ko mano nakaadal ti kakaiso na nga anak ta. Ay saan mat. Gaputa ka na yun nakainan. Nakaalak pa ikit din iti sakit ko. Kasano? Katkas lababo yun ti kadakkel tapagin. Napagadal ta, dagiti talo nga anak ta. Napadakkel tamad ti balay ta. Pagyamanan ta iti apo. Gapu iti kinagagat ta. Nagbaligi ti anak ta. Wen nga ruhod lakay. Ay na, adda so papak ti panaggaggagat ta. Gapu iti amak ko apo may ti imbaga ti mamalad. Nagsalu kagak. Ay kunakit di no pumayso ti imbaga ti mamalad. Ay, nagkwartaan na kayo laang samad. Anya pa nga no di kasta. Timay sukuma ti imbaga na kani pare Simon. Kat gaputan ni namnaman na abumaknang babaan iti gasat. Diyay la nagtaytaya iti agduduma apagsueretyan ti inararamid na. Ngampulos mat asan atin mamtama. Ado pa'y kat siguron tinagasto na. Ne, pare Simon, apay nga agpilay-pilay ka. Papanam? Mapanak ko may balay daranang paray. Inak ko mamang ibagano na kwartada ka mapanak iti doktor. Agsaksakit ngamin di susop ko paray. Agkakapsurak pa eh. Kasta ka di pare. Ay ada kwartak ditoy. Pautangan ka pa'y, takaasi ka mat. Nagyaman ak pare. Imbagpaikan ka na napadakkel mo ti balay mo. Kan napagadal mo na iti anak mo. Gaputa nagtitinulong kami pare. Gagat ti puunan. Isu adi muras kami. Imbagman pare. Nasaliwanwanan ti biyagyo. Idinto tayo di kat. Nalawlawa pa'y ti dagak ngamsi ka. Sayang nga rod. Takanayon mat ngawan mula ti dagam pare. Di mo mat ngamin mulaan. Wan nga rod pare. Adda ka ti matla na utang mo. Napan ka kadi iti doktor. Inikanak ni pare tunay. Imbag no makabayad akat medyo dakkal ti impautang na. Ede, nalawlawa ti dagam ngam iso. Ngam gapo ta nagagat da asa nga pamilya. Dimor asda. Ang babawi ak no apayapin natik ti imbaga ti mamalad. Adumur asak babaan ti nasaya tagasat. Saan gayam apod no ti imbaga ti mamalad? No diket, adda iti kinagagat ti tao ti iduduras na, lakay. Wan bakang nasayang na itinaglabas sa guntaway. Saan na may suplay? Adda pimanglaw tayo, gaputas sadot tayo. Rumang ay ka, no nagagat ka. Ngan mo sadot ka, sigurado nga agbisin ka. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami tin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.